Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ардбахӕрды церемони Венесуэлӕйы президент Николас Мадуройы инаугурацийы хайад райста нӕ республикӕйы делегаци дӕр. Гуырдзыстоны территорийыл апарахат афтӕхуыйнӕг хуы грипп, куыд ӕндавы сӕвзӕргӕ уавӕр нӕ республикӕйы цӕрджытыл. Газеткӕсджыты нымӕц фылдӕр кӕны ӕви къаддӕр, куыд ӕндавы рӕстӕджы цыд адӕймаджы миддунейыл. Куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй знон дӕсӕм январы уӕд Боливариаг Республикӕ Венесуэлӕйы президент Николас Мадуройы инаугураци. Цытджын церемонимӕ ӕрцыдысты бирӕ бӕстӕты къухдариуӕггӕнджытӕ. Уыдоны хсӕн Хуссар Ирыстоны делегаци дӕр президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй. Президент Бибылты Анатолий хайад райста Боливариайнаг Республикӕ Венесуэлӕйы президент Николас Мадуройы инаугурацийы. El excelentísimo señor Anatoly Bibilov, presidente de la República de Osetia del Sur. Ардбахӕрды церемони уагъд ӕрцыд Венесуэлӕйы уӕлдӕр тӕрхондоны залы. Цытджын церемониимӕ хайад райстой Абхазы Республикӕйы президент Рауль Хаджимба, Боливийы президент Эва Моралес, Республикӕ Эль-Сальвадоры президент Сальвадор Санчес Серен, Кубӕйы сӕргълӕууӕг Мигель Диас-Канель ӕмӕ бирӕ ӕндӕр бӕстӕты делегацитӕ. Республикӕ Венесуэлӕйы ногӕвзӕрст президент Николас Мадуро ард бахордта йӕ ӕмбӕстӕгты раз. Por el legado de nuestros antepasados y el gran cacique Guaycacuro. Juro por el negro primero y nuestros pueblos afrodescendientes. Juro por el libertador Simón Bolívar y los ejércitos libertadores de nuestra América. Juro por el legado de nuestro amado comandante Hugo Chávez. Венесуэлӕйы президент Николас Мадуройы инаугурацийы цытӕн сӕ ӕфсӕддон академийы уагъд ӕрцыд ӕфсӕддон парад. Хуссар Ирыстоны делегацийы сконды сты фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрий, нӕ республикӕйы президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Коцты Константин, Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Боливариайнаг Республикӕ Венесуэлӕйы Козаты Нариман. Тедеты Роза Къусраты Тамерлан информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстон йӕ партнертӕн алы хатт дӕр у иузӕрдион хӕлар, банысан кодта Бибылты Анатолий Эль-Сальвадоры президентимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Уыдон цы фарстытыл уынаффӕ кодтой, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза ӕрмӕг. Президент Бибылты Анатолий фембӕлд Республикӕ Эль-Сальвадоры президент Сальвадор Санчес Серенимӕ. Фембӕлд уагъд ӕрцыд Боливариайнаг Республикӕ Венесуэламӕ нӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы кусӕгон балцы фӕлгӕтты. Фембӕлды рӕстӕджы Бибылты Анатолий банысан кодта, зӕгъгӕ, йын ӕхсызгон у Сальвадор Санчес Серенимӕ сӕрибаруарзаг Венесуэлайы зӕххыл базонгӕ уӕвын. Связывает нас, конечно, очень много. В первую очередь борьба как и Сальвадора, так и Южной Осетии за свою свободу, за свою независимость. И в этой борьбе, конечно, вы, народ Сальвадора, снискали большое уважение народа Республики Южная Осетия. Надеюсь, наше знакомство перерастет в дружбу. Espero que nuestro conocimiento en algún momento va a ser la mitad. Не только между нами, президентом, но и между нашим народом. Сальвадор Санчес Серен дӕр йӕхи рдыгӕй фарс банысан кодта, зӕгъгӕ, Республикӕ Эль-Сальвадор размӕ кӕны бастдзинӕдтӕ хӕларадон адӕмимӕ ӕмӕ ахӕм политикӕ уадзы дунейы ӕппӕт адӕмты рдӕм дӕр. Basado en intereses del pueblo. Мы начали с того момента, мы начали проводить политику по отношению ко всем странам мира, которая основывалась не на идеологических принципах, а на интересах нашего народа. Por eso nosotros tenemos una política abierta con todo el mundo. Поэтому наша политика открыта для всех стран мира. Países con los que nunca habíamos tenido relaciones, iniciamos relaciones. Со странами, с которыми у нас никогда до этого не было отношений, мы начинаем отношения. Hemos iniciado relaciones con China, hemos reiniciado relaciones también con Vietnam. Бибылты Анатоли ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон йӕ партнертӕн алы хатт дӕр у иузӕрдион хӕлар. Цӕвиттонӕн ӕрхаста Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕхсӕн бирӕ ӕнусты хӕлардзинад, кӕцыйӕн бындурӕвӕрд ӕрцыд 1774 азы. Бибылты Анатоли ма ӕрдзырдта, Хуссар Ирыстоны ног историйы ӕхсӕнпаддзахадон ӕмахастытӕ кӕцы бӕстӕтимӕ сфидар сты, уыдон фӕдыл дӕр. Тедеты Роза, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Сыхаг паддзахады афтӕхуыйнӕг хуыйы грипп кӕй апарахат, уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитет хъусын кӕны, Гуырдзыстонимӕ паддзахадон арӕны уадзӕн пункттӕ ӕхгӕд кӕй ӕрцӕудзысты 11 январы изӕры ацы сахатыл. Уыдон гом ӕрцӕудзысты сӕрмагонд уынаффӕ рахӕссыны фӕстӕ. Сыхаг паддзахады сӕвзӕргӕ уавӕрыл дзурӕг у нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕйы ӕрмӕг дӕр. Грипп А-йы Ашадин Энадинӕй Гуырдзыстоны амард 13 адӕймаджы, цалдӕрӕй та сты реанимацийы. Ӕхсӕнадӕмон информацион агентады информацимӕ гӕсгӕ, сыхаг бӕстӕйы фондз рынчындоны раконд ӕрцыдысты фӕтыхджындӕргонд куысты режиммӕ. Ӕппӕт информацион рауагъдтӕ дӕр райдайынц гриппы фӕдыл информацийӕ. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ вирус парахат кӕныны хъуыддаг фӕлӕ дӕр уыдзӕн январы мӕйы фыццаг хайы. Фӕлӕ ма куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ гӕнӕн ис ӕмӕ та фӕтыхджындӕр уа февралы мӕйы. Хуссар Ирыстоны адӕмӕн гриппы ныхмӕ вакцинаци афоныл уагъд кӕй ӕрцыд, уый фӕстиуӕгӕн тӕссаг нӕу вирус Ашадин Н1-ӕй фӕрынчын уӕвын, банысан кодтой дохтыртӕ. Республике, начиная с сентября месяца, была проведена полная вакцинация населения, плановая вакцинация населения по гриппу. Мы работали вакциной Гриппол плюс, в состав которой входили как раз-таки высокоочищенные антигены вот этих штаммов вируса гриппа А, H1N1, которого сейчас все боятся, и H3N2. То есть наше население, большая часть нашего населения привита, и, в общем-то, опасности никакой для нас не вызывает эта вспышка гриппа в соседнем государстве. Раздӕры Советон Цӕдисы бӕстӕйы территорийыл фӕстаг хатт хуыйы грипп фӕзынд 2016 азы. Уӕд Украинӕйы ацы вирусӕй амардис 22 адӕймаджы. Уый ӕмрӕстӕджы ма фӕбӕрӕг, низ кӕй уыд ӕндӕр Советон Республикӕ, Сомихстоны дӕр. Уӕд та ацы республикӕйы амардысты 11 адӕймаджы. Тыбылты Эльвира, Медойты Ренат, информацион рауагъд абон. Стыр митуарды фӕстиуӕгӕн Транскам автомобилон фӕндаг у ӕхгӕд. Нырма дӕр тӕссаг у зӕйтӕ рацӕуынӕй. Сӕрмагонд службӕтӕ ӕмӕ техникӕ сты цӕттӕ, мидсыгъдӕггӕнӕн машинӕтӕ кусынц ӕнӕрлӕугӕйӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй фӕндагыл ахӕм уавӕр фӕстаг фондз азы никуал уыд. Зӕйтӕ асыгъдӕг кӕныны тыххӕй сӕрмагонд службӕтӕ аразынц ӕппӕт дӕр, фӕлӕ радон хатт Уӕлвӕткон уавӕрты министрад фӕдзӕхсы бӕлццӕтты ӕмӕ хъусын кӕны, нырма дӕр Транскамы фӕндагыл цӕуын тӕссаг кӕй у, уый тыххӕй. Транскамы фӕндаг ӕхгӕд кӕй у, уый куыд бандӕвта нӕ республикӕйы ӕхсӕнады цардыл, иумиагӕй та базарадон объекттыл. Фарст рафӕлгъауыны нысанӕн нӕ исӕн къорд азылд горӕты дуканитыл ӕмӕ уавӕримӕ базонгӕ бынаты. Кӕд цалдӕр боны Транскамы фӕндаг ӕхгӕд у, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ, республикӕ ифтонг у ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕй, дзулӕй ӕмӕ ӕртагӕй. Фӕсауӕрцтӕ фаг сты дзӕвгар рӕстӕгӕн. Хӕлцадон дуканитӕм куы бацӕуай, уӕд дзы балхӕнӕн ис алыхуызы продукт дӕр. Ацы бонты уыдон фӕцух сты ӕрмӕстдӕр урсаджы продукттӕй, фӕлӕ ма сӕм уыдонӕй дӕр уӕддӕр цыдӕртӕ аззад. Нӕ исӕн къорд азылд горӕты дуканитыл, ӕмӕ фыццаджыдӕр цӕсты цы хауы, иу тӕрхджытыл ӕхсыры продукци кӕй нӕй, уый. Ис ма дзы цалдӕргай бутлатӕ кефир ӕмӕ ӕхсыр, фӕлӕ уыдонӕн дӕр сӕ ӕмгъуыды рӕстӕг фӕфӕуы. Уымӕй дарддӕр дуканиты ис ӕппӕт продукттӕ дӕр. Фӕлӕ цӕрджыты фыццаг рады кӕддӕриддӕр фӕтыхсын кӕны дзулы цухдзинады фарст. Банысан кӕнын хъӕуы, фӕстаг азты нӕм ахӕм проблемӕ кӕй никуыуал уыд. Хӕрзаут, ногконд дзул ласт цӕуы куыд горӕты дуканитӕм, афтӕ республикӕйы ӕппӕт районтӕм дӕр. С запасами, в первую очередь, муки, дрожжей, всего того, что нужно для выпечки хлеба, включая до соли и масла, у нас в достаточном количестве. В том числе и для производства кондитерских изделий, других видов продукции, которые мы производим. Все у нас в достаточном количестве. И я заверяю, что мы можем быть спокойны, что без хлеба мы не останемся. По крайней мере, запасы у нас на длительное время есть. Транскамы фӕндаг ӕхгӕд кӕй у, уый не ндавы Югосет нефтепродукты куыстыл дӕр. Ӕртагӕй цӕрджытӕ ифтонг цӕуынц ӕнӕкъуылымпыйӕ. Ацы бонты фӕндаг ӕхгӕд кӕй уыдис, уый ныл ницы хуызӕн нӕ фӕзындис. Куыстам обычный режимы, мӕнӕн проблемӕ дӕр ницы уыдис. Мӕнӕй ныгъӕлмӕ кӕсӕн фӕндаг куыддӕр бакӕнон, фтосӕуджыстӕм ӕмӕ фӕстӕмӕ ногӕй нын ивогон бензин, ивогон сорӕркъоны хъӕуы уже иу къуыри бӕрц лӕууынчмӕ аудыныл дӕр бакусдзыстӕм, цӕмӕй сӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм ӕмӕ та адӕмӕн сӕ хъуыддаг фӕенцондӕр кӕнӕм ӕви. Уыцы рӕстӕджы та ӕппӕт ӕмбӕлон службӕтӕ архайынц, цӕмӕй Транскам митӕй сыгъдӕг ӕрцӕуа ӕмӕ фӕндагыл цӕуӕн уа ӕдасӕй. Четкъоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Бынӕттон периодикон мыхуыркӕсджыты нымӕц фылдӕр кӕны ӕви къаддӕр, ацы фарст цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодта науӕдзхӕссӕг Коцты Зӕринӕмӕ. Уый азылд ӕмӕ сбӕрӕг кодта, рӕстӕджы цыдимӕ цы фӕивта не хсӕнады царды ӕмӕ ӕмбӕстӕгты миддунейы. Ӕппӕт дунейы дӕр адӕмӕн сӕ райсом райдайы газеттӕ кӕсынӕй. Прессӕ фӕрсынц ӕхсӕнадон транспорттӕ, метройы ӕмӕ ӕгӕрыстӕмӕй цайцымгӕ дӕр. Ацы хъуыддаг Хуссар Ирыстоны дӕр афтӕ у, ӕмӕ куыд ӕппӕт дунейы, афтӕ нӕ адӕмӕн дӕр сӕ райсом газеттӕ кӕсынӕй райдайы ӕви нӕ. Цӕмӕй ацы фарстӕн дзуапп райсӕм, уый нысанӕн мах фыццагдӕр бахатыдыстӕм Югосетпечатмӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй бынӕттон периодикон мыхуыр рафыссынц цъус адӕм. Газет рацыдысты Южная Осетия ӕмӕ Хурзӕрины знон фыццаг номертӕ. Махӕм Южная Осетия-йы экземпляртӕ уыдысты 1134 экземпляры, Хурзӕрин та 1165 экземпляры, ӕмӕ республикӕ та рацӕудзӕни райсом. Райсом ноджы рацӕудзысты Хурзӕрин дӕр ма Южный дӕр, фӕлӕ райсом республикӕ рацӕудзӕн фыццаг номер. Мӕ тираж у 2362 экземпляры. Хъуамӕ афтӕ ма хъуамӕ алчидӕр фыссӕм ӕмӕ слӕудун нӕ газеттӕ, хъуамӕ сӕ ныххуыз кӕнӕм. Цӕрджыты ӕхсӕн популярон у газет «Республика», кӕд уый къуыри ӕрмӕст иу хатт цӕуы, уӕддӕр. Кӕддӕр Хуссар Ирыстоны мыхуыры цыд ӕрмӕстдӕр иу газет. Ныр цӕрджытӕн фадат ис республикӕйы ӕрцӕугӕ ног хабӕртты фӕдыл цалдӕр газеты бакӕсын. Организациты бирӕ адӕм кусы, кӕцытӕ хъуамӕ хӕдзарӕй дыууӕ лӕги куы куса кӕмдӕрты, уыдонӕй алчидӕр южный куы расвисай нӕ Хурзӕрини, нӕ республикӕйы, нӕ фидиуӕг, уӕд сӕ тъиростӕ дӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы схиздзӕни. Курӕг дӕн ноджыдӕр чи нӕ рафыста, кӕй ма ферох ис, ис ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ ферох сты, рацӕуӕнт, рафыссӕнт. Раздӕр-иу постхӕсджытӕ сӕ уӕззау хызынтӕ хастой зынтӕй, ныр та уыдон вӕййынц рог. Афтӕ ма адӕм раздӕрау рады нал фӕлӕууынц газеттӕ уӕйгӕнӕн киоскты раз дӕр. Ацӕугӕ ӕнусы кӕрон дӕр ма стӕм бинонтӕй дарддӕр алчидӕр фыста газеттӕ ӕмӕ журналтӕ. Ӕгӕрыстӕмӕй-иу сӕ кастысты цырагъы рухсмӕ дӕр. Фӕлӕ ныр рӕстӕг фӕивта, ног информаци сӕрибарӕй бакӕсӕн ис интернеты ӕмӕ уый фӕдыл уӕлӕмхас фӕрӕзтӕ фидын дӕр нӕ хъӕуы. Уымӕ гӕсгӕ газеттӕ ӕмӕ журналтӕ рафыссын кӕй фӕнды, уыдон нымӕц азы-азмӕ кӕны къаддӕр. Честно признаюсь, я сама не читаю газеты и журналы, так как интернет в свободном доступе, и там сразу же появляются свежие новости. Это, конечно, очень плохо, что мы не читаем газеты. Я очень хорошо помню, как наши родители, дедушки, бабушки читали в свое время газеты. Еще с детства я помню, как на Театральной площади собирались взрослые, ну, старшее поколение. И они очень хорошо там сидели и читали свои газеты. Сейчас этого уже тоже не встретишь. Периодикон мыхуыр рафыссыны аргъ ацы аз нӕ фӕфылдӕр уыдзӕн. Югосетпечаты директоры хъуыдымӕ гӕсгӕ алы ӕмбӕстаг дӕр хӕсджын у, цӕмӕй бӕрндзинад хата периодикон кампани уадзыны хъуыддаджы активонӕй хайад исыны фӕдыл. Ӕмбара уый дӕр хайад кӕй исы газеттӕ ӕмӕ журналты фӕрстыл паддзахады цард ӕвдисыны хъуыддаджы. Косы Зӕринӕ Хъодзаты Александр информацион рауагъд «Абон». Кафыдысты, кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, ӕххӕст кодтой зарджытӕ. Ӕхсӕзӕм скъолайы кӕстӕр къласы ахуырдзаутӕ цинӕнкъарӕнтӕ балӕвар кодтой ӕрӕмбырдуӕвджытӕн. Уыдон бацӕттӕ кодтой цымыдисон ногазон программӕ ӕмӕ чысыл артисттӕ сӕ аив архайдӕй хорз тӕлмӕнтӕ балӕвар кодтой нӕ исӕн къордӕн дӕр. Сывӕллӕттӕм ӕвзӕнгты библиотекӕйы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон мадзал. Уым хайад райстой горӕты ӕхсӕзӕм скъолайы фыццӕгӕм Б къласы ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ ахуыргӕнӕг Гӕбӕраты Мадинӕйы къухдариӕгадӕй. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты культурӕйы министры хӕдивӕг Дзеранты Джульетӕ, библиотекӕты хъуыддӕгты фӕдыл специалист Дриаты Нателла ӕмӕ ахуыргӕнинӕгты ныййарджытӕ. Йӕ райдианы сывӕллӕтты библиотекӕйы директор Тототы Еленӕ ногазон арфӕ ракодта ӕппӕт ӕрӕмбырдуӕвджытӕн. Уӕ сӕрӕбон бирӕ уӕд. Нӕуӕг азтӕ дзӕбӕх мӕнӕнизӕй сӕвӕр. Ӕнӕ кӕй ӕрбацыдыстут, уӕ фӕсивӕд уемӕ кӕй ӕрбакодтат, уый махӕн уыди стыр подарок, честное слово. Мах уымӕй подароктӕн ис ӕнӕгъӕлмӕ кӕсӕм. Ӕмӕ алы нӕуӕг аз дӕр дзӕбӕхӕй сӕрвитат, дзӕбӕхӕй сатусамондӕуӕд. Аив ӕмӕ бӕрӕгбонон фӕлыст сывӕллӕттӕ кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, кафыдысты ӕмӕ ӕххӕст кодтой зарджытӕ. Афтӕ ма чысыл артисттӕ бацӕттӕ кодтой инсценировкӕтӕ зындгонд уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг аргъӕуттӕм гӕсгӕ. Здравствуй, как дела, зубастый? Ничего, идут дела, голова покатила. Ну а ты-то где бродила? Рыбку в проруби удила. Кружится, кружится, снежинка. На часах старинных, на часах старинных. Сывӕллӕттӕн бантыст ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕцӕг бӕрӕгбонон ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг балӕвар кӕнын. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, горӕты скъолаты ахуыргӕнинӕгты хайадистӕй ацы библиотекӕйы ахӕм мадзӕлттӕ уагъд кӕй фӕцӕуынц арӕх. Мадзалы фӕуды сывӕллӕттӕн байуӕрстой адджинӕгтӕ, сӕ ныййарджытӕн та ирон зындгонд фыссӕг Хъазиты Мелитоны чингуытӕ. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 12 январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, рауардзӕнис мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Асӕст боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы, рауардзӕнис мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бон 3, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, мит уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Асӕст боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр рауардзӕнис мит. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.